C'était le peuple d'abord. Il fut un temps lointain et presque effacé, où les tambours résonnaient pour célébrer la vie, où chaque lever de soleil portait l'espoir d'un jour nouveau. La terre, fertile et généreuse, offrait ses richesses à ceux qui la respectaient. C'était le peuple d'abord. Les anciens parlaient d'un Congo debout, fier et libre, où l'eau des rivières portait les chants des ancêtres, et où les enfants couraient sans craindre l'ombre des hommes armés. Mais le temps a changé. Aujourd'hui, les tambours pleurent en silence. La terre, violée par des mains avides, ne porte plus que le poids de l'exploitation. Le coltan, l'or, le diamant, des trésors maudits, source d'une malédiction qui n'épargne personne. Les montagnes du Kivu saignent, leurs entrailles arrachées au nom d'un profit qui ne profite jamais à ceux qui labourent ou qui souffrent. Les politiciens, ces visages sans honte, se repaissent des rêves du peuple. Ils promettent des lendemains meilleurs avec des mots vidés de leur sens, pendant que des enfants meurent, non pas d'un destin cruel, mais d'un abandon organisé. Ils détournent les richesses, nourrissent leur pouvoir sur le dos des affamés et boivent aux fontaines de la corruption pendant que le peuple cherche des gouttes d'eau claire. Les voix courageuses s'élèvent, mais qui écoute ? Les mères pleurent des fils arrachés trop tôt, les pères se taisent, épuisés d'avoir crié dans le vide. Les enfants, eux, apprennent trop vite que l'innocence ne survit pas ici. Et pourtant, au cœur de cette nuit sans fin, un souffle demeure, un battement faible mais tenace, celui du peuple qui refuse d'être effacé. Chaque regard, chaque geste de solidarité est un acte de résistance silencieuse. Mais jusqu'à quand faudra-t-il saigner pour que la lumière renaisse ?